Шупашкарти сӗт завочӗ кӗҫех ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлесе кайӗ. Предприяти пӗр миллиард та 208 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ. Тӗплӗ юсав тунӑ хыҫҫӑн халӗ производствӑра кирлӗ хатӗрсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫӗнелнӗ цехсенче ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пулса курчӗ. Кунта малтан Данон компани пулнӑ. Производство хатӗрӗсем самай кивелсе ҫитнӗ. Завод тӑкаклӑ ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа икӗ ҫул каялла вӑл хупӑннӑ, ҫынсем ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Республикӑри сӗте тирпейлеме ытти региона турттарма тивнӗ. Чӑваш Республикинчен эпир ҫулталӑкне 150, 140, 150, 170 пин тонна таран сӗт ытти регионсене сутатпӑр. Йӳн сӗте ытти региона сутни вӑл йӗркеллӗ япала мар. Ӑна хамӑрӑн республикӑра переработка туса тепӗр ӗнтӗ пӗр магазинсене сутса добавленная стоимость тепӗр вырӑсла. Ҫак хакне хӑварма тӑрӑшмалла пирӗн Чӑваш Республикинче. Ку ӗҫ вырӑнӗсем те, бюджета налогсем те нумайрах килеҫ. Шупашкарти завода Саратоври сӗт комбиначӗ хӑйӗн ҫунатти айне илни республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Производствӑна ҫӗнетме кӑна инвестор ҫур миллиард тенкӗ хывнӑ. Канализаци тытӑмне ҫурт тӑррине урайне улӑштарнӑ. Ҫак оборудование ятарласа чикӗ леш енчен, Швецинчен илсе килнӗ. Унпа усӑ курса завод паха сӗт кӑларма палӑртать. Сӗт-ҫу продукцине хытӑ пакетсене тултарӗҫ. Ҫӗнӗлӗх сӗте тата та ытларах упрама май туса парӗ. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче оборудованин тепӗр партийӗ ҫитмелле. Вӗсене графикпе килӗшӳллӗн утӑ уйӑхӗнче ӗҫе ямалла. Ҫурла уйӑхӗнче пӗрремӗш продукци кӑларса пӑхасшӑн. Шупашкарти завод хулинчех перерабатывать тунӑ сеть вӑл хакӗпе те йӳнӗрех пулать. Мӗншӗн тесессӗн транспорт расхочӗсем сахал пулаҫ. Шупашкарти ҫынсене ку завод янипе ӗҫ пулӗ вӗсене. Эп каламӑп, ку завод ӗҫлесе кайсан сӗт хакӗсем сразу ӳсеҫ тесе. Ну, паянхи кун ӑнланмалла. Эпир хамӑр сӗте кӳршӗ региона турттарса каятпӑр. Ҫул укҫине ҫак трейдерсем те пӗр ӗнтӗ, вӗсем халӑх ҫине ларать вӑл ҫак ҫул укҫи. Кайран каялла турттарса килетпӗр. Тепӗр ик тенкӗ. Вот кашни литр сӗт пуҫне тӑват тенкӗ эпир ытти регионсене илсе кайса килнӗшӗн кӑна тӳлетпӗр. Ҫак сӗте хамӑр панча туса илме пуҫласан ӗнтӗ сӗт хакӗ халӑхран та вара кӑшт ӳсмелле. Предприяти тулли хӑватпа авӑн уйӑхӗнче ӗҫлесе каймалла. Кунта талӑкне 150, 200 тонна сӗт тирпейлӗҫ. Заводра хушма ҫӗр ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Шупашкарта кӑларнӑ юр-вара хамӑр лавккасенче ҫеҫ мар, урӑх регионсенче, ҫавӑн пекех Казахстанра сутӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Вадим Владимиров.